Nadiverok, Elembago, Kaisa Kot Matongo, Obono to Yang, the Lakono Zora Zora, Obukananzago, Tamninke, Okotma, Emonki, Mane, Ani, Baitani, Lama, and the Lakono Tepa Winanamusungu, Omahiketa. Okay, Nuguze. Jisu Kristo ase sani pasobosor haisegang lagbak pasobosor haisegango Solomon kaisa bijab simani tongo Solomon ni gobangma bijab tongo haipana ang kaisa no bumung nanai obongka Phrwng bijab ni chapter 30 o thangka ke te khoroksa aro kaito no suri nai ni kothoma sijak tongo bini bumung ungkha agur ni te agur na je puru bo kaito ni biskango suri sanpuru bo sauje angle mungsa sijaya mane ang mungsa srungjagya nisho Mungsa sijaya mungsa srungjagya te kathar sanobo sawimaya nisho kaidon tani bo je puru suri pruta mane bo asake no koinene bo asake no butuwa phiaba nung bini obuni ulo bini kok therok pori nai kangkai bini asake no giani kok bo sauje nokbar no sabo khawi to niman te tuirok no sabo ribai chui to niman te o hani mari sabo boiru bini sabo sukno hani ongkori phaika sabo sukno hawo kasawi thangpika te sabo bini bufani bumung tamo te buslani bumung tamo abo sawita man nebo orosaka mane 500 bosor sikang sinai dibo Kristo bai kaitoni okot manobo saimanu kaitoni bumung te sajlani bumung no butui sebo oro kut khai saitong apa kaitoni bumung nosi so ono nai nai ka hengke bo onek giani boroksi Piaba bo kaito ni biskango o suka no butua haike sia haike tongo tongo aun bagino takuro bukuro je dino nang kaito no siniwo je dino nang kaito ni knowledge no bujiwo apuru kaito ni biskango sing belai kena sukya ni se sak no nogi manai 0% jang kaito ni biskango kaito ni knowledge kaito ni simungo sing mung sabuya kaito ni wan sukma bai chini wan sukma nokha bai ha bai sal masuk sal honso kaito ni simung bai chini simung nokha bai ha bai sal masuk sal honso aun bagino nang wan suknya de o borok no mani kaitor borok ni busakno tuyi sing wan chugi nai kanga sing chini busakno tuyi thango berayo sabo nungo tongthogo khai tongo haipno chini busak bojorawo thui bodong thano bojorawo sing kalai thangno bojorawo bojaga derai thang bufuru chini langma pai thano sing mungsa saimia oboni knowledge sin thani kri thamka o kaitor bomo khai emon ke snam ka singno warma sin sa khai snam kan so auni bagino Kaitor sungno kaito ni phanno bujinan bagai sing chini nijini deharno nijini sakno wansuk nai kase omo busuk kirima sin sakai snam sak sing balai khano wana sak nai amuni bagino je boro kaito ni knowledge kaito ni phanno saimanai dok boro kaito ni buskangong ke butuwa sia buka ni se gosine bo an bagai agurno naji bolai giani boroksi sinai nungnai boroksi bo Sung borok onek zorabo chini knowledge no tuye onek kung sugu pra sak torjago hedba angomo saimano ang saimano ang bebak saimano hai saimano hnisau bebak se saimon bu asake knowledge ge nangjago asake sak no sijago asake gereng jago mat kaito ni buskango obumung sabuya kaito ni buskango abo kun buya 0% je aun bage agor na de kaito ni buskango busuk konyene bo sak no ang sia butwa ni se khausi bitu Tena di kaito no kirinai borok ni kaito ni thani botam san tebo sing chapter 30 ni verse 7 8 9 no pori kan kai belai kan wan ma sinsa nugan kama borok kaito ni thani hamari san pro tamo san ani sakka ham tongthong ani omahai ani successful lungthong dream angom te hemu sungmani ano successful khlaija di ne boi suri waheda bini suri manadi boni suri mani tatal bai katri witondi Sumsok bai katri witoni di o hamya bai katri witoni di hone sebo kaito ni thani sano te bo sauje ano gnang bo takhladi ano bigra bo takhladi so belai bigra hangke bo ang buini mani rok phono khogui siko gungi phano kaito ni bumung no sithara ranai sei te belai gnang angke bo ang kaito no borom riya angai kiriya angai kaito ni bumung no sithara ranai sei lasima sin sakhlanya sei bo ojago so tadi agurni gian bomahai asale takuro bukuro je bisi sangsarok gnang khawo rang puisa khawo joto borokya onek ta gnang borok kung kusugungu kok kotor sawo ohongkar ungu te lupsa ungu sang tabuk nugu news nugu tongun haidaba kaisa
epistem file nei case soli tongo ajago sungsani rang ganang rok sudase tabuk involve Donald Trump song hai Bill Gates song hai je microbase ni Mark Zuckerberg song hai te chini India ni PM kwbang borok omo hai involve tongo je children trafficking khaima jaga rogo borok khop jagai tongo hai tongo hne ngudong asole jengbo Hyderabad hai city rogo tongo India ni 4 top city o 4 number top city o tongai jengnugo o jagani borok no rang puisa ganang borok no bomo hai borok ni tomong samung o sungsani potrepot nangnani sanani buri bai tongnani thungani bihi ganang tete alka buri telang thanani besai ganang tete alka salabai tongnani omo hai rang puisa belai ganang ngai thanga ke ulta tomong sitra o kalai rang puisa ni power bai kiriya ngai sumso ko se ulta kalai thang joto borok ya toke maximum borok omo haise ngai thang ko kotor sabu bonyo homki domki ru kiriya ngai thang amon bage agur saimanu amon bage kaitor bo tamsa kaitor ano omo hai ganang ta khladi de nini bumung no lahima sinsa digyo phona khlai mano ang abon bagi ani sawi tongoi kathang tongna sikse anoro wi tongdi ok kosom bui boh kosom bui tongoi mana sikse ana tongni di so bo susan orang puisa tong thok sa thorok no lubungya asle kaito no sinnai borok omose kaito no soi ke sinnai borok omose bo susan no tuye as khamai glak te nadi bo bigra angke bo ang nini bung no lasima sinsa khlane sinso borok je puru bigra ango yago bial phayo azaro wo sabno tatal sawi thoki sa sabno bandi wi phai eba bo jagani khogui tu eba bo ajinani bagai bo jesa mongsa pono kosto eba jesa khogna na ka khopon khognai tatal sana nang ga sanai omo hai jesa pono khai bo kaito ni bung no sitra na si amon bagai bigra bo takhladi te ganang bo takhladi ani oksu bungui tongi mana bagai si asuk jorate sinang ana tonde mane botam ngai tong kaitor ang nini buska go kaham ungui tongi mana sukse nang ana rodi so abuni bisia extravagant lifestyle nang yabo nade bagino je borro kaito ni knowledge kaito ni kogni knowledge kanang kaito no kiri nai rok kaito ni knowledge no saimana rok kaito ni simung no buji nai rok ni musungma obo haise agor ni hai amon bane takro bugro sungtini kaitor no tui suri layo bini kok no khana layo pori layo sung chini langmawo oborok no tui muitu deman chini thani wo sungsa no tui khamai mahai o khamai mani kuplung chin thani wo haida sung celebrities lifestyle tongani musung o sungsaro but aguram tiya kaituni mokolo kaham angi tongani semusung sabu on bagai o bini kothmarok no khana ga ani live markino mane ang saijung ব্যক্তিগত markino wan sukja guje tangai angke omhai wan sung ro phaya sungsaro mangno khamai mangni gongsu tamu sung mani potre po ohongkar jinis rok bkhau phai ni kabang ma jorao self examine khlainai pur wan sukja tingo nga takro bukro norok okot mano poriui naji te wan sugu naji norok bahai mato agurni okotma chini langmano slai mano kaitoni thani sungno koyene tigi otlang mano sungno khamai mani kung sungna musung mani ohongkar jinis ni te potre pot hamani katinani lama phunu mano bini okotma ni bisingti balikano nang mani te bini abo asgyan ganang borokse 500 bosor jisu kristo se phayaku bo apro se bo kaitoni mungte sajalani mungno kod khlai bo jago kok saito to se bo ang mungsa siang mungsa srungjakya ang kaito no sudasi sinia nisi gosi tongsi ta bayaro ang norok no konyani musung amono jara je kaito no poito khlai tongnero norok go phurung mung bisap ni chapter 30 so thangai poriuna di bini kahini no tui wan sugui na di belai khena wan sujak nai kok o jago belai khena srungjak nai kok langmao thepajak nai kok tongo jago ke asunong tu hambai joton no kaitor sung joton no khairok